Getu FM. Mwandiki munene rwang'ini rwa kithomo, Belio Kipsang, augite thirikari nikirite mitaratara ya kugana gutanganira na gwamba bwa igerio bia kinthiguru. Akiaria nteere cia Westlands aga Nairobi, Kipsang narutite mukana kiri bara bakagwatikana na mantu mama ma gwamba bwa igerio. On issues of security of our examination, I would want to most sincerely thank our colleagues at the Ministry of ICT, because this time we have worked very closely with the Communication Authority, the team from the cybercrime, our telecommunication firms, that is Safaricom, Airtel. They have been very useful in supporting us in making sure that the integrity of our examination is taken care of. Kiri wainu cia kigerio gia KCSE kiria kiambirie kunthe aga nthiguruni ntugu ya imunthi, kigerio giku ikiambirie na njira imbega nteere cia Kiengo na Mutuati sub-county ya Igembe North. Ugu ikuringana na arungamiri ba kigerio nteere inu ta bura tukumenyithua i mwandiki ndeto wetu Dorcas Lydia wa Ntoitha. Kierio kia KCSE mwiri uyu embe ni kiambiriritie bwega cione bunge kia Igembe Central. Gutina thina no ekari ikiringanithua na kiumia kithiru, na aria ciari bii biacerairwa ni mbura. Bone ya uria tutarirwa ni Laura Kidode, DCC wa Kiengo. Tumewapatia hiyo mitihani, wamepeleka shule. Kwa hivyo, kwa wakati huu, tunatumai mitihani inaendelea na yote imefika shuleni vizuri. Hatujapata ripoti yoyote ya kuonyesha ya kwamba mitihani haijafika shule. Niseme tu, tofauti na hapo awali, hii mitihani ya KCSE itakuwa inachukuliwa mara mbili kwa siku, na serikali imefanya hivyo ili kujaribu kudhibiti mitihani isiweze kuleak. Sylvester Mwangulu ni DCC wa Mutuati, uria kinya we ukwanikitite bwega sub-county iyi. Tuko na center 25 ambayo inafanya mtihani ya Form 4. Hali tumepeana mzuri, hali ya weather ni mzuri, mvua imepungua. Na tunatumai, tumeeleza walimu wetu mtihani ifanywe kwa usalama. Mikakati tumeweka, magari yote tumetafuta, magari ya GK, gari ya serikali inafanya mtihani na inachungwa na askari. Inachungwa vizuri, so tunatakia watoto wetu kila la heri. Mashule yetu iko concentrated karibu sehemu kidogo kidogo kidogo, so hatutarajii challenge yoyote. Japokuwa pia kuna sehemu zimeporomoka mchanga na miti ikaanguka. Kiripotera